Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kuchokera pa ground komanso pita pa social media zikuoneka kuti amalawi ochuluka kwambiri amakhala kapena akukhalabe akuchita madebate osiyanasiyana kutengera utsogoleri umene wakhala kuyendetsa dziko lino la Malawi. Inde pakati patimamva makamaka pa social media anthu akuti abolazo achakwera omwe aja zinthu zimayenda mwakuti abola achakwera omwe aja chifukwa cha zakuti timaona komanso timamva maudio otero. So pakati panso damva ena amachita chotamanda makamaka APM amene ali mtsogoleri wapanopa currently president wa dziko lino la Malawi. Tamvako amene yuso akumutama mpaka yankhulidwenso kosiyanasiyana. So apanso ndi ina mwa audio imene tikumvanso kuti president wa dziko lino adatamidwapo ndithu ngakhale padabwera kuyankhula zinthu ziwiri zitatu zooneka kuti ndizochita mozembaisa chonchi, ndipo ndisiya audio imene kuti mumve zonse zimene zidayankhulidwa mumene mukumandipa nena kuti mukafika mwapeto usamewala ungopanga like, share komanso subscribe kuti nkhani zonse kuchoka pamodzi pano ndale sports komanso entertainment zisamakuponyeni tateni timve komanso kuona limodzi kuti pamene padayankhulidwa zakuti chani kwenikweni. Kumafuna kufunsa kuti kuchokera pa ulamuliro wa Akamuzi kuzafika panopa, of course tisawerengeka za 2025 timboyekeza mwina namba 2024 ma leaders amene akhala nawo apa according to you amene mmaona ngati kuti leader amene you did a very good job ndi ndani? Okay, ndikapanga manaisi sangatsogolera nimazona bengati pita mutalika. Okay. Which zimatsutsana ndi anthu ambiri. Wana anthu ambiri alibe data even ndikuza apazi kuti kwacha naye pacha kuti sakakuze koma ali busy kutsutsana kuti tsogola kuti Kamuzu atenga nabweretsa makompromise amene kwa kambawa komabe mwina zinayizo mukulira nsinkhu analiko ekha ozindikira unasonga mbreme komabe compromise nambika ndi iyeyo ngakhale kuti ma consequences nawo na ndife atapita koma bolo analikapo ndi iyeyo. I think bakiriso anali excited kutenga bomba kumatipate anali obsessed I think kukhala popular. So zinthu zola kuika zene aimwe funa bweretsa amazivomera fama zona kazikana ndikuti zibweretsa ma consequences you know. So anavomera kugulitsa makampani kugulitsa makampani jone kopya kwambiri pakuti kuti inali privatization kuti alephera kale kwa market culture kuwazungu. So yalephera mwene kujako awunote chinchono ngadziko ndacha atipatsa ifeyo eja nkuvomera. So ndrama mu system imene yazinda zikaliziwiri itakwenda ngati ngongole itakwenda ngati mpamba. Ndama yosene kuzungulira ndiziwiri. So chima itika nchona kuti wagulitsa makampani aboma it means ndrama yose ikutsogola ngati ngongole. Ngongole ikamazungulira nthawi kamapita ndi interested. So timakhata senza interest ifeyo tose yoti tisanatenge ngongole nkomwe pa ndrama yose imene kuzungulira ngongole. Unatipatsa paranga za fotokoza mabuno mweta report imene makhalira kuti ndrama yose ndike ngongole ika school ndi tuka nthawi itali. Kubano so kunazabwera achina bingo acha bingo ana ndi nzeru zabwino za zero deficit you know kuma he will not walk the talk with amadana zero deficit amafuna zero deficit amadana ndi funding ya azungu kwa makaitengabe global fund cha makaitenga you know kunabwera ina Joyce Banda laba kaso Ethiopia kwa mpira kama za devaluation kuba napanga float kwacha. So kupanga float ndrama it means kuti ndrama ija mphamvu yake izitenga pa demand and supply, meaning kuti based on mene kufunidwira ndi mene tukufunira yanzatu. So kwacha sinafunidweko dziko nalilose, meaning kuti demand and supply ndi theory ya bodzi singaguleba kwacha. You know nanga kuli ndipo dziko mene limavutika falibe makwacha. So yeuja kulowa musampha imwe fumeno ja ovomera kupanga float ati phera complete kuti kudziko kona khaso kotani kovuta. I say Peter fakina kuti it was the first time munthu kufuna kuyamba ku challenge amasamu a World Bank mu history ya Malawi.
ndiye khala namakamba kuti hayi masamu asatere mona DV kuchoka imankha milandu yambiri yoti mapanga tampa ni mafigures ngakhale kwazina kufikani akamba kuti DV mapanga IMF radio DV mapanga tampa ni mafigures koma soti mapanga tampa ni mafigures ngati kuba kubera ndani mapanga tampa ni mafigures okay imakonza mafigures bokwiza ndi mene kuonera kwa chayathu anthu achanazwera kuti mafigures aja zilisovera ndi waja IMF World Bank kuti bangira impose lero mamwenda report so samena matuka apachaka kana matuka 2025 uona kuti World Bank kupanga impose 6%. Right. Ibaita kusovera ngokuona itsana ko 26% ya sinchabwino. You know, khali so mena tsiku ina ndi gausula liku. So I think ibene mapakabiri komiti bila mkhalika. Insula napanga zinthu zorondwa zonse. Koma nambitsa conversation imene tikuina tizipanga panopa. Kuti masamu akwacha. Sikuina tapange toka. Kapena bachizungulo policy sovereignty. Money policy sovereignty. So yeah, give it to Peter. Usuna malizise tumwabeka maujini kwa sala ujini. Kwa sala chakwera. Okay. I think chakwera sonde kuti sizila in divorce. Yeah, and analowa nthawiso yolakwika ithane tuma Africa ziganizo zokhwima. Okay, so nini makamba kuti mfumu itokani maloto abwino. Mayiwena ipeze Yosefe ora amasule maloto. Right. Vuto la malijima jina chakwera. Ndi vuto so yemuli onesu muna malijima ngara DPP. Maloto amakhana wabwino. Koma sasa kasaka anthu amasule maloto aje. Anthu amene angawathandize. Anthu amene amaika maudindo amakhala anthu amene anawathandiza sisankho kuti abwezepo ndalama zawo. Koma samayang'ana kuti kodi amene angatipangire mweta president ayi. Uri amayang'ana anthu achipani kuti apatse maudindo. Kusati anthu amene oyitanidwa ku nthawi imeneyo. So I think chakwera so brand amene anipanga kwambiri. Okay. So his excess yakwera matenga kwambiri appeasement bwezeresa anthu amene anathandiza kwambiri. So anthu sali sangathe kugwira ntchito zina panalibepo muone ngati mega farm aje chinthu cha mega farm anapereka 6 months yamba mtotsa ujeni Minister of Agriculture kwa minister osamana bya nakanika mega farm aje so chinthu ngati a simple dream ngati mega farm pasapezeke oyimasulira ndi kuti mwiwa wavuto wambiri. Okay. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati mulalendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso